Se ita hakarak halo interfere ba kompeténsia SNI ho PSIK ho Ministériu Públiku, ita halo tiha rezolusaun ida taka tiha instituisaun sira-ne'e. Krime sira-ne'e, suspeitu sira-ne'e detein hela iha prizaun preventivas, atu sujeita ba investigasaun. Polítiku sira mai lekar hotu segredu de Estadu iha ne'e, tanba hahelik iha imunidade. Ha'u husu ba Ministériu Públiku ba ema sira ne'ebé mak denúnsia segredu do Estadu, prosesa sira. Tanba ita hakarak atu kombate krime ida-ne'e, mak nonu governu ho kbiit tomak, liuhusi entidade PSIK, SNI konsege deteta, iha ona halo kapturasaun, i governu foti desizaun taka judi online. Ida-ne'e prosesu ida ke ita hakarak seriedade kombate duni, lakohi kriminozu sira mai iha ita-nia rain. I jogu online ne'e mosu iha ne'e tanba oitavu governu mak fó lisensa. I nonu governu ho kbiit tomak, ho ita hotu nia hanoin, ita hotu nia hakarak, tanba dehan liuhusi jogu online kriminozu sira mai invade ona ita-nia rain, governu iha devér morál taka tiha ona jogu online. Ida-ne'e fó solusaun. I ohin kolega sira mai komentáriu barbarak iha ne'e. Ita bá denúnsia hotu, to'o ema sira be ne'e krime organizadu, ita komprende krime organizadu ka lae. I agora daudaun halo ona prosesu investigasaun atu buka fukun ne'e sé. Karik atu hetan dehan hanesan dokumentus ne'ebé doutór Anísio Pereira pronunsia, ema sira-ne'e sei hetan investigasaun, sei responsabiliza ba nia aktus sira-ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u husu kolega sira, polítiku sira ne'ebé preokupa ho krime organizadu, ha'u ta'uk katak ita-boot sira halo hanesan ne'e para duni tiha ema aktu sira-ne'e halai sai, para depois prosesu ne'e labele hetan ninia finalidade. Ha'u husu ba Ministériu Públiku atu prosesa ema sira ne'ebé denúnsia segredu do Estadu. Tanba helik iha imunidade. Ida-ne'e halo perturbasaun ba prosesu judisiál ne'ebé ita hotu preokupa iha rai ida-ne'e. Iha fatin-fatin iha Tailándia, iha Vietnam, iha fatin ne'ebé de'it krime organizadu wainhira deteta bele han to'o tinan 4, tinan 5. Maibé ida-ne'e foin mai fulan 3 loron 11, nonu governu liuhusi nia instituisaun PSIK ho SNI deteta i halo ona buska i kaptura ona. Parabéns ba SNI, parabéns ba PSIK. Tanba ho profisionalizmu sira-nian konsege deteta duni, i iha lakleur tan instituisaun rua ne'e sei hetan rekoñesimentu mundiál ida, iha tempu badak ba instituisaun rua ne'e. Parabéns ba PSIK ho SNI, embora nasaun foun, instituisaun joven, maibé nia profisionalizmu tebes, duké ho nasaun sira ne'ebé avansadu liu, la konsege deteta, desmantela krime organizadu. Tanba kolega sira hakarak ko'alia, ha'u mós hakarak ko'alia ba públiku hatene. Di'ak liu ita para ho matéria seluk-seluk, duké ita uza fali matéria ida iha prosesu judisiál, ita mai uza hanesan kampaña polítika, atu deskredita governu ida-ne'e, atu deskredita Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ami mós la tolera. Ha'u hakarak fó sai, ha'u louva deputadu Antonino Bianco, ami na'in-rua ne'ebé simu knaar husi ita-boot sira vota unanimidade, hodi ezerse funsaun sira-ne'e, ami lakohi divulga segredu do Estadu. Ami husik ba PSIK, husik ba SNI, husik ba Ministériu Públiku atu halo sira-nia knaar. Tanba ida-ne'e ha'u rekomenda ba kolega sira ne'ebé ko'alia sasán sira-ne'e, konsulta ho deputadu Antonino Bianco, hanesan konselleiru fiskalizasaun nasionál sistema intelijénsia, nia hatene muito bem situasaun ne'e, i ha'u louva nia profisionál duni. Para ita para ho ita-nia alegasaun falsa sira-ne'e. Konklui, señór deputadu. Obrigadu ba ita hotu i ha'u husu para kolega sira Para ho ita-boot sira-nia kampaña julgamentu falsu sira-ne'e. Obrigadu. Kolega sira, ha'u iha pontu de orden barak loos. Ne'ebé pontu de orden ne'e atu na'ok fali tempu, hasai fali tempu ida kolega sira ne'ebé ke tau naran ona, ne'ebé ha'u tau ba ikus karik iha tempu, ne'ebé ita la'o ba intervensaun de'it. Tuirmai, señora deputada Cidalísia Faria dos Santos. Muito obrigada. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia bondia no respeitu ba ita-boot, Vise PPN, señora Sekretária, distintus deputadu sira hotu, Sua Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, ha'u dehan maluk rona-na'in de Parlamentu Nasionál, povu doben Timor-Leste. Exelénsia Vise-Ministru, ha'u-nia intervensaun ohin ne'e, ha'u preokupa uitoan ho taxa de ezekusaun ba OJE 2025 nian. Ita-boot sira hatene, oras-tain uitoan, husi plenária sei baixa ona OJE 2026 ba Komisaun C no komisaun sira seluk. Agora, ita-nia ezekusaun mós sei to'o hela loron ohin 49,3%, ne'e la inklui kompromisu. Entaun, tanba ne'e ami husu ba governu, liuliu ita-boot bele haree hela ministériu sira ne'ebé mak nia ezekusaun to'o data sei ki'ikoan ne'e, favór hela, informa hela ba sira iha reuniaun Konsellu Ministru ba, pelumenus wainhira ita tama ona iha audiénsia ou ita-nia plenária ba jeneralidade kona-ba OJE nian ezekusaun sira-ne'e ita haree bele di'ak ona. Tanba ha'u haree katak husi saláriu vensimentu nia ezekusaun sira-ne'e di'ak hela, bens de servisu mais ou menus ki'ik liu mak kapitál de dezenvolvimentu, tanba ne'e husu favór ida iha fundu infraestrutura aselera uitoan prosesu sira-ne'e. I tuirmai ha'u mós hakarak ko'alia iha ne'e kona-ba, loos duni ami foin halo audiénsia kona-ba ezekusaun OJE ba segundu trimestre, iha duni virement, iha duni transferénsia, maibé ne'e lei fó dalan hela. Kuandu la liu husi 20%, ne'e lei fó dalan, ita presiza lori mai Parlamentu. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hatete hela ba ita hotu. I ha'u mós hakarak hatán uitoan kona-ba deklarasaun husi bankada Fretilin kona-ba jogu online nian. Ha'u hakarak sekunda intervensaun husi deputadu Gabriel, no sekunda mós intervensaun husi deputadu Natalino nian, maibé ha'u hakarak aumenta uitoan tan, loos duni iha sétimu governu, ita-nia ministru ida agora fó sai dadus ne'e, Exelénsia Ministru ne'e mak asina duni akordu ho ministru ida be, eis-ministru José Lucas ne'e. Wainhira kuandu sira kaer ukun, buat sira-ne'e legál tiha hotu. Ne'e para hatama tiha reseitas. Kuandu la kaer ukun, buat hotu-hotu ne'e ilegál tiha. Ne'e normál hela, ita haree hela. Ko'alia kona fali ba kareta, ko'alia kona fali dezenvolvimentu, ne'e ita haree hela. Média sira-ne'e fó hela dadus ita haree. La kaer ukun, kuandu kaer ukun ne'e legál, ida be legál mate an. Agora la kaer ukun ne'e ilegál tiha fali. Agora kona-ba relatóriu UN nian ne'e ha'u mós dúvida ho sira-nia dadus sira. Ha'u servisu ho Nasoins Unidas ne'e tinan barak loos. I ha'u hatene sira-nia maneira sira-ne'e hotu. Se iha, ha'u hakarak fó ezemplu de'it. Se iha 1999, maka ita kaer ba relatóriu Nasoins Unidas nian katak ita labele halo lai referendum tanba ita-nia ema mate barak ona, ita-nia atuál Prezidente Repúblika sempre fó sai, ita la halo referendum ida. Ne'e relatóriu Nasoins Unidas nian. Dehan katak labele lai halo, la halo lai referendum. Se ita bá fiar loos relatóriu be Nasoins Unidas ita tolan tob-toba ne'e, ita-nia nasaun oras ne'e la ukun an ida. I se ida tan mak ne'e, relatóriu Nasoins Unidas nian iha 2002 hatete katak ita labele restaura lai ita-nia ukun an ida ne'e. Tanba ita-nia nasaun ne'e seidauk prontu ba be ukun an ida. Se ita rona mós Nasoins Unidas nia relatóriu ida ne'e, ohin loron mós ita seidauk restaura ita-nia ukun an ida. Nasoins Unidas iha ne'e hela. Nasaun barak mak rona Nasoins Unidas nia relatóriu ne'e, ohin loron mak hakdasak hela ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak, tanba ha'u servisu kleur ho Nasoins Unidas, sira mós iha hotu sira-nia, ema dehan karik, sira-nia be hakarak buat ruma iha laran ne'e ita haree hela. Ne'ebé favór ida lalika bá fiar demais, ita mós tenke mai ho ita-nia dadus rasik, ita mós tenke fiar ita-nia PCIC sira, SNI sira, ne'ebé mak halo hela servisu maka'as iha terrenu ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba ita-boot sira lalika terpengaruh demais ho Nasoins Unidas. Ita-boot sira la servisu besik demais ho sira, hanesan ha'u servisu iha Nasoins Unidas kuaze 11 anos, iha Komisaun Nasionál UNESCO kuaze 7 anos, ha'u ko'alia karik 18 anos ho sira, ha'u koñese bom. Ita-boot sira lalika ua ida ne'e. Tanba ha'u ko'alia bazeia ba dadus ne'e, se ita-boot sira iha dadus hanesan ha'u ko'alia mai, depois ita halo batalla hamutuk. I ikus liu, ha'u dehan katak, ha'u foin ko'alia ho Ministru Interiór, katak liafuan ida dehan fali be dilema ne'e, ministru la ko'alia ida, señór vise-ministru sira favór ida aumenta tan. Ne'ebé husu ba média sira be halo entrevista ko'alia hanesan ne'e ne'e, be sekretáriu Estadu ne'e tenke haree uitoan. Tanba liafuan ida-ne'e ministru la ko'alia took dilema ida, agora mai fila mai ita-nia deputadu sira foti mai dehan fali dilema. Ministru dehan katak, husi komandu, halo ona suspende ba membru refere, i tama ona ba prosesu de investigasaun. Ida-ne'e foin daudaun de notísia sai RTTL ne'e ita rona hela ne'e. Agora mai dehan fali ministru ida mak dilema ne'e ha'u mós ha'u rona ida-ne'e ha'u hamnasa fila fali. Ne'ebé ha'u hanoin ikus liu ha'u atu taka favór ida ita Parlamentu ne'e halo uitoan, hatene uitoan buat ida separasaun de poderes ne'e. Servisu governu nian husik bá, parte legál nian husik bá. Ita-boot sira-nia intervensaun ne'e hanesan mai julga loos tiha ona Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ho ami-nia Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi ne'e halo tiha krime ona. Entaun ita-boot sira mak be, bá sai tiha ona fali advogadu ka juís sira bá deside tiha ona bá. Ita mai ko'alia maibé ita labele mai halo julgamentu ka. Julga tiha ona dehan sala tiha ona, ida-ne'e tiha ona komete tiha ona, ida-ne'e ha'u la konkorda ida. Separasaun de podér ne'e ita tenke hatene. Muito obrigada, señór Prezidente. Obrigadu, señora deputada. Tuirmai, deputada Aliança da Conceição, por favor. Obrigada, señór Prezidente interinu. Muito bom dia ba ita-boot, komponentes da meza. Bom dia ba caros colegas deputadas e deputados. Bom dia ba Vise-Ministru Asuntus Parlamentares. Bom dia tan ba ita hotu ne'ebé iha uma laran ida-ne'e, ho mós sira ne'ebé sintoniza hela Rádiu Parlamentu Nasionál. Ha'u horiseik mós ha'u eskreve hotu, mas komu la iha tempu, ha'u eskreve fila fali ba ohin. Ha'u mós atu ko'alia buat ruma intervensoens sobre be ita-nia rai nian. Iha primeira intervensaun, ha'u hakarak fó apresiasaun ba nonu governu konstitusionál, liuhusi SEATOU no PAM Dili, ne'ebé inisia ona konstrusaun no alargamentu ba merkadu Manleuana. Ida-ne'e di'ak tebes, tanba ita hahú responde ona ita-nia maluk vendedores sira-nia nesesidade loroloron, hodi kria fatin no kondisoens ba sira atu bele fa'an sira-nia sasán. Espera iha tempu nesesáriu, obra ne'e bele hotu. Ao mesmo tempo, husu nafatin ba parte kompetente sira, hodi halo kontrolu ba konstrusaun, atu bele garante kualidade i responde duni ba nesesidade ita-nia vendedores sira-nian. Segundu, iha fomentu rua dalan sa'e ba Universidade IOB nian. Projetu pavimentu ne'ebé governu foin konklui iha fulan hira liubá. Agora xineses sira sobu atu halo loja. Será que sira hetan lisensa ruma atu halo ida-ne'e? Tanba sira-nia atu ida-ne'e halo estragus ba sasán públiku. Nune'e husu ba ministériu kompetente atu toma atensaun i foti asaun ba asuntu ida-ne'e. Ha'u mós atu ko'alia sobre horisehik ha'u-nia maluk deputadu sira ko'alia sobre saúde. Ha'u mós ha'u bingung uitoan. Dala barak ha'u rona, ita-nia maluk sira be moras, sira bá instituisaun seluk ne'ebé koñesidu, dehan ai-moruk di'ak, sira-nia materiál sira be dehan ba saúde ne'e mós di'ak, mas bá iha ne'ebá la di'ak, sira halai fila fali ba Hospital Guido Valadares. Bá iha ne'ebá sira hetan atendimentu di'ak, i sira di'ak tiha fali. Seluk fali ha'u-nia maluk duni, ha'u-nia maluk balu bá iha ne'ebá bá halo tratamentu, i médiku sira dehan labele ona, tenke lori ba rai-liur. Ne'ebé sira fó hatene ha'u, ha'u dehan bá rai-liur ne'e di'ak, mas kondisaun ida hanesan ne'e bá para fila mai oin seluk ona ne'e. Ita labele hatete dehan katak saida. E prontu, bá ko'alia duni ho sira iha médiku sira iha Hospital Guido Valadares, ha'u husu sira mak halo nia tratamentu iha ne'ebá. Fó duni ai-moruk iha hospital duni. I di'ak, to'o di'ak. Bele la'o fali, sira bele la'o fali, bele ko'alia, saida hotu. I depois, foin daudauk ne'e mós moras fila fali. Balu moras fila fali, bá nafatin iha spa. Fó nafatin ai-moruk, i Di'ak, mais la'ós be dehan ha'u mak atu husu, lae. Maluk sira mak lori duni sira bá, bá saida hotu ha'u la intervein, lae, buat ida, sira mós tenke koñese tan ha'u. Ne'e mak hanesan ha'u-nia maluk deputadu sira hatete dehan saúde la di'ak, informasaun sira be dehan husi ospitál Guido Valadares la di'ak. Ne'e ha'u mós, ha'u la iha buat ida atu dehan kontra fali sira. La iha tanba ha'u haree katak, ya, mais ou menus di'ak. Se nia mate porque nia destinu. Maromak fó ona destinu dehan atu mate, hanesan ne'e kala mate duni ona. Ne'e ita labele dehan buat ida. Segundu, ba tan asuntu seluk. Kona-ba asédiu seksuál, ha'u husu para labarik feto sira be hetan ida-ne'e ne'e, labele nonook hela. Brani para atu fó-hatene ba ita hotu de rona, além de ida-ne'e, fó-hatene ba polísia, hodi hatama ba Ministériu Públiku. Hanesan ne'e labele akontese iha ita-nia rain. I ida seluk fali, ba relasiona ho bankada Fretilin nia deklarasaun polítika. Komu ha'u-nia tempu atu hotu ona, ha'u sekunda deputada Cidaliza nia intervensaun, ha'u sekunda mós deputadu Gabriel, deputadu Natalino nia intervensaun. Apenas ha'u atu aumenta tan uitoan katak, ita-nia maun boot seluk-seluk ne'e ita nunka hatete sira. Buat di'ak barak mak maun Xanana, maun Chico, Kalbuadi, ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Be halo sá mak ida-ne'e. Maun boot sira seluk halo di'ak loos tiha hotu de'it. Di'ak loos. Só maun Xanana hanesan primeiru-ministru, ho de'it maun Kalbuadi mak la di'ak. Sukat lai didi'ak ba, ita-nia ibun nia sukat atu dada lian, ita sukat uitoan. Mak ne'e de'it, obrigadu, Prezidente. Obrigadu, señora deputada. Tuirmai, señór deputadu Saúl Salvador. Tempu ita-nian. Obrigadu ba tempu, señór Prezidente. Exelénsia Señór Prezidente do Parlamento Nacional interino, ilustres kompozisaun meza do Parlamento Nacional, Exelénsia Vise-Ministru dos Asuntus Parlamentares, distintus deputadus sira hotu, kolega média sira, povu doben Timor-Leste. Intervensaun polítika ida-ne'e, aleinde atu fó resposta ba deklarasaun polítika Fretilin nian, hanesan deputadu CNRT hakarak manifesta preokupasaun kona-ba alegasaun oioin husi partidu Fretilin nian, ne'ebé tama ona iha faze ida ne'ebé sériu iha ita-nia rain. Antes hahú, ha'u partilla ha'u-nia lamentasoens ba membru parlamentu ida ne'ebé dehan reprezenta povu, maibé abrigu iha nia imunidade hodi ofende, alega no insulta, ho intensaun atu estraga ema nia naran no onra. Ne'e akontese beibeik ona, no sai ona parte ida husi ema balun nia kultura polítika fo'er no baratu. Liuliu deputadus Fretilin sira-nian, ne'ebé gosta fabrika informasaun no dadus falsu sira, ne'ebé mai husi produtu ka artigu ID falsu sira-nian iha Facebook no plataforma média sosiál sira. Ha'u nota hela, deklarasaun Fretilin nian transforma de'it informasaun sira ne'ebé la kredivel husi Facebook no plataforma média sosiál sira mai iha plenária ida-ne'e. Ho konsiente, sira organiza ho sistematikamente halo akuzasaun falsas hasoru CNRT no membru governu lejítimu husi rezultadu eleisaun demokrátiku. Objetivu loloos husi Fretilin nian mak ho totál maneiras atu enfrakeza governu, governasaun ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé ohin loron halo hela servisu maka'as ba dezenvolvimentu. Daudaun ne'e prepara hela atu tama ba ASEAN, no halo hela prosesu atu lori kadoras Great Sunrise mai Timor-Leste. Intensaun ne'e klaru. Fretilin lakohi atu Timor-Leste iha dalan loos. Lakohi CNRT esforsu hodi hadi'a ita-nia povu nia moris no ita-nia rain. Exelénsias, alegasaun Fretilin horisehik no ohin nakonu ho informasaun falsu, la'ós dadus verdade. No mukit iha aprezentasaun faktus nu'udar evidénsias ne'ebé bele responsabiliza. Piór liu, uza dadus señór Azio Pereira, atuál Ministru Prezidénsia de Konsellu Ministrus, ne'ebé mak lansa iha Facebook kona-ba infiltrasaun jogu online mai iha Timor-Leste, hodi akuza membru governu sira mesak na'ok-teen no mafiozu. Fretilin koko sees husi realidade no faktu ne'ebé aprezenta husi governu, liuhusi Inspetór Jerál de Jogus, ne'ebé esklarese ona ba públiku katak kontratu lisensiamentu jogu online hahú iha oitavu governu ai-tonka, ka viabilizadu. Produtu husi governu ne'ebé eziste liu iha dalan hadau meza Prezidente Parlamentu Nasionál iha fulan Maiu 2020, ne'ebé sai ona trajédia moruk ba iha istória Timor-Leste nian. Lisensa jogu online ne'e hahú asina kontratu husi señór Azio Pereira, ho durasaun tempu tinan 10. No ida fali seluk, señór José Lucas, membru CCF Fretilin nian, bainhira asume Ministru do Turizmu, Komérsiu no Indústria, asina ba durasaun tempu tinan 2 iha oitavu governu ai-tonka nian. Tanba ne'e, nu'udar deputadu, ha'u husu ba governu. Ida, nonu governu konstitusionál loke no publika dadus hotu-hotu kona-ba lisensiamentu ne'ebé oitavu governu halo ona, atu nune'e husik faktu evidénsias ba públiku, atu hatene sé loos mak admite jogu online iha ita-nia rain. Rua, kaer ba deklarasaun polítika Fretilin no opozisaun nian, ne'ebé ho similaridade ho publikasaun sira iha média sosiál, ha'u husu ba Ministériu Públiku, PNTL no PCIC, atu selebra investigasaun ba krime denúnsia kalunioza, hodi kondena ema ne'ebé ho meiu naran ida iha autoridade nia oin ka publikamente, ho konsiénsia katak imputasaun ne'e falsu, denúnsia ka soe suspeita katak ema ida-ne'e halo krime ida, ho intensaun atu halo ema ne'e hasoru prosedimentu kriminál, sei hetan pena prizaun to'o tinan 3 ka multa, tuir Kódigu Penál artigu 285. Tolu. Konklui, señór deputadu. Mais 1 minutu. Bazeia ba pontu ida-ne'e, ha'u husu atu halibur hotu dadus informasaun ne'ebé publikamente prodús husi ema balun, tantu deputadus Fretilin nian ne'ebé abrigu iha imunidade ho ema balun hodi prosesu judisiál hasoru ema sira-ne'e. Atu termina, ha'u enkoraja membru nonu governu konstitusionál atu kontinua foku hodi hadi'a ita-nia rain, halo dezenvolvimentu, ita-nia tempu sei iha tinan 3 atu servisu maka'as liután hodi hakonu kompromisu eleitorál no kumpre mandatu ne'ebé povu fó mai ita atu halo dezenvolvimentu. Muito obrigado, Senhor Presidente. Obrigadu, señór deputadu. Tuirmai, señór deputadu António Calao, por favor. Obrigadu, Prezidente em exercício. Respeitu ba meza, ba Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, ba kolegas deputadus sira hotu. Saudações revolucionárias. Segunda deklarasaun bankada Fretilin nian, kona-ba funu hasoru mafiozus. Apelu ba defende soberania Timor-Leste. Timor-Leste hetan no konkista nia restaurasaun liuhusi dalan terus no susar, liuhusi umillasaun oioin. Tanba ne'e, ema ida labele hanoin katak Timor ne'e bele sai fali fatin ba buka podér no buka hariku an. Aat liu kuandu buka hariku an husi dalan ne'ebé atu sekuestra povu liuhusi rede sira nakukun nian. Husi interese mafiozus ne'ebé buka kaptura ita-nia Estadu, manipula ita-nia instituisoens no domina ita-nia demokrasia liuhusi lójika korrupsaun nian no polítika hata'uk nian. Máfia iha Timor-Leste bele hatudu an liuhusi: ida, kativa Estadu, kaer kargus públikus sira, uza ba benefísius privadus no haluha interese komún nian. Rua, domina ekonómiku, uza kontratu ka konsesoens no rekursus nasionais sira hodi kontrola husi grupu ki'ik sira liuhusi eskemas ilegais no klientela. Tolu, halo intimidasaun sosiál polítika, anti-krítika, buka oinsá halo ema nonook no bele liuhusi ameasa. Transparénsia eksplikadu husi komparador no kozigueira de submisaun hodi kria servilizmu no feudalizmu ba organizasaun. Ho realidade ida-ne'e, Fretilin hakarak haklaken katak Fretilin afirma no reafirma nia pozisaun kontra prátikas mafiozus ne'ebé mai atu hafraku soberania no intimidasaun ita-nia rain no ita-nia povu nia an. Fretilin kompromete an hodi defende demokrasia, justisa sosiál no Estadu de Direitu. Tanba ne'e Fretilin ezije instituisaun kompetentes atu iha aten-brani no transparénsia hodi funu hasoru redes kriminozu sira-ne'e. Hamoris fali espíritu nasionalizmu no patriotizmu ita hotu-hotu nian, la haree ba partidu hodi kaer metin kuda talin liberdade nian, hodi dehan lae no denúnsia ba rede máfia sira-nian iha ita-nia rai-laran. Mafiozu sira tenke sai inimigu komún mai ita hotu-hotu. Hakarak louva Señór Agio Pereira ne'ebé pronunsia mafiozu sira ita-nia rai, nune'e mós hakarak louva Nasoins Unidas ne'ebé nunka husik Timor-Leste mesak atu funu hasoru kriminozu sira. Nune'e bazeia ba pronúnsia rua ne'e, iha dia 21 de setembro de 2025 maka governu tenke deside taka rede máfia sira, maibé governu mós iha obrigasaun hodi loke prosesu de investigasaun kona-ba verasidade husi denúnsia ne'e. Kuandu taka de'it, bele hatudu katak ho desizaun ida-ne'e fó tempu ba rede sira-ne'e hakakon provas ne'ebé iha. Investigasaun tenke hala'o, no Parlamentu tenke sente devér no obrigasaun atu akompaña prosesu ne'e. Ita-nia povu tenke hanoin hikas fali Papa Francisco nia xamada de atensaun ne'ebé dehan katak kuidadu ho lafaek sira mai husi liur ne'e. Afinál, Santu Padre haree tiha ona katak Timor vulneravel ba lafaek sira-ne'e. Istória libertasaun povu maubere nian nu'udar prova ida ne'ebé hatudu katak povu maubere sei la simu domíniu husi ne'ebé de'it. Ohin loron funu la'ós ona kontra okupasaun husi liur ruma, maibé kontra okupasaun ne'ebé la hatudu an, maibé ninia asaun bele estraga buat barak. Funu ida-ne'e mós kona-ba dignidade no soberania ba futuru ita-nia oan no bei-oan sira. Tanba ne'e Fretilin apela ba hotu-hotu atu kumpre Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, artigu 49 ne'ebé fundamenta sidadaun hotu-hotu iha devér atu kontribui no defende independénsia, soberania, integridade territóriu nasionál. Muito obrigado, senhor Presidente em exercício. Obrigadu, señór deputadu. To'o ne'e pontuál tebes. Tuirmai, señór deputadu António Verdial Sousa. Tem a palavra. Muito obrigado. Bom dia, senhor Presidente em exercício, komponente meza, senhor Vise-Ministru ne'ebé trata asuntu parlamentár, ho respeitu, karus kolegas distintas deputadas e deputados maka ha'u respeitu. Ohin ha'u rona ita ko'alia kona-ba jogu online sira-ne'e rame tebetebes. Na kualidade hanesan deputadu, ha'u atu hatete katak saida maka ita bele halo iha tempu badak mak tuirmai: análize legál ba legalidade lisensa jogu nian. Rua, pakote resposta lejizlativa. Na kualidade hanesan deputadu, pesoalmente ha'u konklui katak ita-nia nasaun RDTL iha kruzamentu ida. Timor-Leste hasoru opsaun ezistensiál ida ne'e entre permite kontinuasaun infiltrasaun kriminozu ne'ebé ikus mai sei halakon nia perspetiva soberania no dezenvolvimentu, ka foti asaun desizivu hodi reklama fali nia instituisaun no futuru. Maluk sira, evidénsia ne'ebé aprezenta hatudu katak rede kriminozu sira atinje ona penetrasaun signifikativa ba instituisaun Estadu nian no estabelese ona operasaun sira ne'ebé la'o hela iha sansaun Estadu ninian. Ohin ha'u mós rona iha distinta deputadu ida ko'alia kona-ba Hotel Oepu iha Oekusi. Iha ne'e, na kualidade hanesan deputadu, ha'u atu hatete katak operasaun polísia ba iha lokalidade Hotel Oepu nian, maski louvável, maski louvável, reprezenta de'it inísiu husi buat ne'ebé tenke sai resposta abranjente no sustentável ba ameasa ezistensiál ida-ne'e. Rede kriminozu sira ne'ebé dokumenta tuir ha'u-nia observasaun iha ligasaun internasionál ne'ebé sofistikadu. Grupu krime organizadu ne'ebé boot, rekursu finanseiru ne'ebé signifikativu ba operasoens no influénsia korrupsaun. Infraestrutura estabelesidu ba brankeamentu kapitál no operasaun kriminozu no protesaun governu nian liuhusi ofisiál komprometidu sira. Espesialmente ba fatin naran Hotel Oepu, señór Vise-Ministru Mané, favór boot ida ha'u tatoli hela mensajen hato'o hela ba Ministériu da Justisa. Ha'u la hatene, ninia selebrasaun kontratu ho rai ho uma ne'ebá ne'e, Ministériu da Justisa mak asina ka, ka Prezidente Autoridade RAEOA mak asina. Tanba ha'u rona informasaun. Selebrasaun kontratu ne'ebé órgaun ida hala'o ho kompañia ida no iha item balun ne'ebé hatete katak iha tinan 50 nia laran, governu rasik, governu em si, labele tama ba haree atividade sira ne'ebé mak realiza iha ne'ebá. Ne'e kauza ne'e importantísimu no husu ho konsiderasaun alta ba nonu governu konstitusionál katak governu mak iha kompeténsia eskluziva atu trata asuntu sira-ne'e. Ne'e pontu ida. Ha'u liga mós ba iha asuntu ida iha Tibar ne'ebá ne'e. Dehan katak uluk deputadu sira tama ba haree mós sira la hatán tama. Ha'u hanoin presiza ita haree fila fali kontratu ne'ebé uluk governu anteriór asina. Iha item-item balun karik iha momentu ne'ebá hirak ne'ebé asina ne'e la lee karik. Presiza ita hatene, para ita hatene katak ita-nia fatin ne'e, ita fó ba kompañia ne'e uza to'o tinan hira. Ke tal be nia uza to'o tinan 100, depois ita rasik labele tama ba haree. Se nia kria hela bom ruma iha fatin hirak ne'ebá, governu rasik labele tama ba ne'e, ne'e susar uitoan. Liga ba Oepu, Oekusi ne'e, favór señór ministru, husu ba, husu informasaun ba, tatoli hela ha'u-nia hanoin ne'e ba Ministru da Justisa, atu nune'e bele providensia dokumentu selebrasaun kontratu entre kompañia ho Estadu timorense ne'e, favór lori mai Parlamentu atu nune'e ita bele haree. Ida-ne'e mak ha'u-nia observasaun. Muitíssimo obrigado, señór Prezidente em exercício. Muito obrigado, señór deputadu. Hela ema na'in-tolu. Tá. Lutu tiha mai ita. Mas só fó. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Dutel. Halo favór. Obrigadu ba tempu. Antes ha'u-nia respeitu ba prezidente interinu, prezidénsia meza, vise-ministru asuntu parlamentár, kolegas deputadus, téknikus, asesór, médias, povus maubere no buibere. Saudações revolucionárias. Em primeiro lugar, ha'u hakarak sekunda deklarasaun bankada Fretilin nian, hodi hatete katak presiza asegura ita-nia soberania rai ida-ne'e nian. Tanba soberania ida-ne'e só sakrifísiu povu maubere nian, nune'e ita labele aseita hodi legaliza forma ekonomia saida de'it, liu fali husi lavajen de diñeiru ka fase osan no haboot mafiozu iha rai lulik ida-ne'e. No iha rai ida ne'ebé ita-nia mártires no erói sira sakrifika sira-nia an ba. Tanba ne'e labele to'o de'it iha hakotu rede máfia no krime organizadu sira-ne'e, maibé tenke fó nafatin ninia kontinuidade ba investigasaun sériu ba autór prinsipál sira ne'ebé hola parte iha rede máfia no krime organizadu sira-ne'e. Tanba relatóriu Nasoins Unidas nian ne'ebé fó sai la'ós segredu. Depois ita mak dehan fali ne'e segredu Estadu nian. Lisensa ba jogu ne'e la'ós problema. Problema mak nonu governu hatama fali mafiozu sira mai ita-nia rain ida-ne'e. Deputadu balu dehan prosesa ema sira ne'ebé denúnsia segredu Estadu ligadu ho rede lavajen diñeiru no mafiozu sira. Entaun, primeiru tenke prosesa uluk doutór Agio Pereira. Segundu, prosesa uluk relatóriu Nasoins Unidas nian. Tanba ne'e ita presiza investigasaun didi'ak ba rede lavajen diñeiru no mafiozu sira iha ita-nia rain, hodi hatán ba relatóriu Nasoins Unidas nian ne'e, loos ka lae? Ida-ne'e sériu, Vise-Ministru, rejistu, para bele haree situasaun ne'e ho didi'ak. Tuirmai ha'u hakarak informa ba Vise-Ministru, liga ho Ministériu Transportes e Asuntus Terrestres ninian, kona-ba single source ida ne'ebé nia fó ba PT Zavis Technology Albaroca, ho totál montante 748.659 dólares Amérika. Ne'ebé ho ninia deskrisaun projetu ne'ebé atu hadi'a konstrusaun sistema tráfiku iha ita-nia sidade Dili laran rasik. Osan boot ida nia apenas monta lampu de'it, tau hela CCTV de'it iha ne'ebá, mas to'o ohin mós tráfiku sira la konsege rezolve. Hanesan iha tesik ba Colmera, iha fatin sira seluk mós, to'o agora la iha ninia kontinuidade no kareta sira halai arbiru bá-mai de'it. Entaun ita buka husi 700 ne'e, osan mak la to'o, 748 mil e tal ne'e, osan la to'o. Mak to'o ohin tráfiku sira sai problema hela nafatin. Entaun ita buka para husu ministru atu fó esplikasaun ne'ebé didi'ak, hodi labele perturba ninia engarrafamentu sira iha sidade Dili. Entaun ita presiza lampu ida didi'ak, ita presiza kondisoens para atu labele iha dalan sira ne'ebé mak ita la'o hanesan dadeer-saan ke ita mai parlamentu rasik iha engarrafamentu ke maka'as iha fatin-fatin. Entaun husu para atu buka hatene osan boot ida-ne'e, ho kompañia ida ne'ebé kaer projetu ida-ne'e, tansá mak la finaliza elementu importante sira iha tráfiku nia laran. Obrigadu. Muito obrigado, senhor deputado. Tuirmai, senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señór Prezidente em exercício. Bondia ba ita-boot, ba distintas e distintus deputadus sira, no mós ba señór Vise-Ministru Asuntus Parlamentares, no liuliu ba povu doben Timor-Leste. Ha'u hakarak ha'u-nia intervensaun ida-ne'e atu ko'alia asuntu rua. Primeiru, kona-ba saúde. Ohin ita mós ko'alia, balu ko'alia ona. Maibé, informasaun ne'ebé ami simu sobre servisu saúde munisípiu Baucau nian, sira halo rekrutamentu ba pesoál saúde sira, nunka loke vaga ba públiku, maibé bolu de'it ema tama nafatin ba servisu. Piór liután, mak ema sira ne'ebé tama ne'e la tuir nivel edukasaun. Ida-ne'e realidade ida. Agora, Ministériu Saúde ne'e la'ós ko'alia kona-ba prestasaun no dezempeñu hodi halo atendimentu ba públiku, hodi bele kontribui ba redús mortalidade, asesu ba saúde ho kualidade no lori moris saudavel, maibé nia sai fali kampu de rekrutamentu atu hatán ba ezijénsia merkadu de traballu. La'ós de'it iha munisípiu, maibé iha mós Hospital Nasionál Guido Valadares. Fatin ba buka servisu ne'e la'ós iha Ministériu Saúde, la'ós iha ospitál sira, maibé fatin atu kumpre juramentu, halo atendimentu ba sidadaun sira atu hetan tratamentu moras ba ita-nia povu. Ha'u haree objetivu setór saúde nian la'o sala dalan tiha ona. Primeiru-Ministru presiza halo avaliasaun dezempeñu ministra nian, tanba uza tiha ministériu ne'e sai fali fatin atu halo polítika ka politizasaun ba setór saúde. Deputada Prezidente Bankada Komisaun, Prezidente Komisaun F, ita-boot sira hatene hela katak, bolu ministra mai ne'e nia sei la mai. Tanba anju da guarda ida proteje metin hela. Imi atu sadik to'o tiha lalehan mós, ministra ne'e iha liu fali lalehan ne'e leten. Haluha ona karik deputadu sira. Tinan kotuk, bankada opozisaun invoka rejimentu artigu 153, interpelações ao governo, hodi husu prezensa ministra saúde nian atu komparese iha Parlamentu Nasionál, hodi presta informasaun ba deputadu sira. Mas ministra la mai, ministra mai ko'alia fali ida kona-ba asuntu raiva asu nian ne'e, mas ida ba ema nian ne'e la mai. Depois, tuirmai opozisaun mós, iha plenária dia 25 de setembro de 2024, iha ajenda debate relativo à matéria do inquérito parlamentar sobre os atos do governo na área da saúde. Ida-ne'e mós ita-boot sira blokeia. Meius hotu-hotu ne'ebé rejimentu fó dalan ami husu, maibé ita-boot sira blokeia. Ne'ebé atu sadik to'o tiha lalehan mós señora ne'e la mai ida tanba señora ne'e iha lalehan ne'e leten fali. Aas liu kedas. Segundu, ha'u sekunda deklarasaun polítika bankada Fretilin nian. Reprezentante povu nian ita tenke loke matan ho neon moos atu haree kestaun sira-ne'e. Timor-Leste ne'e ukun-na'in sira labele halo tratamentu hanesan kompañia ida ka organizasaun ida. Timor-Leste nia soberania sosa ho ruin no raan. Uluk ita funu, inklui ami jerasaun foun sira, uitoan ka barak ami mós fó ami-nia vida ba libertasaun da pátria. Nia dignidade iha tiha máfia no sindikatu krimes transnasionais sira-nia liman. Krime sira-ne'e mak buat ida ne'ebé uluk ita hakribi hodi luta ba alkansa independénsia ida-ne'e. Múzika saudozu Francisco Borja da Costa. Labele se beibeik ema susu ita rai bokur no ita isin bokur. Ita labele nonook. Ita-nia mensajen sira fó influénsia polítika atu enkoraja instituisaun sira halo sira-nia knaar tuir buat ne'ebé lei fó ba sira. Kazu ne'e segredu públiku ona. Ita rona no ita nonook labele. Jogu online ne'e deputadu sira loke didi'ak tilun hodi rona mai. Hala'o ho aprovasaun dekretu-lei númeru 6/2016 de 20 de abril. Apresia señór Agio Pereira ne'ebé nia rasik denunsia nia governu rasik nia abuzu do poder hodi la'o sees tiha husi regulamentasaun ne'ebé define rekizitus no regras de lisensiamentu ba esplorasaun jogus nian. Sala karik, se ita-boot sira dehan la kaer ukun, dehan ne'e ilegál, kaer ukun. Ba maluk sira ne'ebé servisu iha UN kleur karik sai nu'udar servidór ne'e, UN sira baibain prega ita ho naran kargu local staff. Ba sasán sira ne'ebé decision maker, dala barak local staff sira lae. Ita ne'e support system de'it. Administrasaun de'it, la'ós decision maker. UNDOC ne'e nia eskritóriu iha ONU, ne'ebé harii iha 97, fokus ba tráfiku no abuzu de drogas ilícitas, prevensaun krime no justisa kriminál, terrorizmu internasionál no korrupsaun polítika. Ida-ne'e mak ita-boot sira tenke hatene. Obrigada. Sin, obrigadu, señora deputada. Ida-ne'e mak ikus, deputada Mariquita Soares, deskulpa. Mariquita, tem palavra. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu Prezidente Parlamentu Nasionál em exercício, ho komponente meza no mós kolega distintu deputadu sira, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, povu doben, maubere no bubere hotu. Bondia ba ita-boot sira hotu. Primeiru, ha'u segunda deklarasaun polítika bankada Fretilin nian kona-ba infiltrasaun máfia aziátiku mai ita-nia rain, ho dalan investimentu diretu estranjeiru no hetan protesaun husi aparellu Estadu Timor-Leste nian balu hanesan relata husi ONU. Nu'udar reprezentante povu nian ne'ebé tuur iha Asembleia ida-ne'e nakonu ho preokupasaun boot ba situasaun dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ita hotu rekoñese katak rai ida-ne'e iha istória ne'ebé naruk, kompleksu no husi raan no ruin naklekar lemorai hodi konkista vitória ukun rasik an. Maibé ohin loron ita hasoru ameasa loloos ida ne'ebé estraga Estadu Direitu no justisa iha ne'ebá, prezensa máfia no krime organizadu ne'ebé maka buras iha ita-nia rain ba beibeik. Relatóriu ONU nian no hatutan mós manifestu husi señór Agio Pereira relata ho momoos no detalle kona-ba operasaun ba krime máfia sira distintu sira. Krime organizadu ka máfia la'ós de'it problema lokál. Ida-ne'e sai ona ameasa transnasionál ida. Ezisténsia máfia ida-ne'e la'ós de'it estraga estabilidade sosiál no ekonómika iha Timor-Leste, maibé ameasa mós seguransa nasionál. Tanba hanesan haktuir husi relatóriu ONU no mós manifestu señór Agio Pereira katak krime organizadu la'ós buat ki'ik ida. I máfia opera iha rede sira ne'ebé komplikadu, infiltra iha setór oioin, sobu sistema ilegál, legál, no ameasa mós ita-nia estabilidade polítika no sosiál. Krime organizadu ka máfia la'ós de'it envolve atividade ilegál sira hanesan tráfiku umanu, tráfiku droga, kontrabandu no korrupsaun estruturadu, maibé mós halakon konfiansa públiku nian iha governu no instituisaun Estadu nian. Nu'udar nasaun ida ne'ebé tane aas valór sira demokrasia, justisa no direitus umanus, ita iha responsabilidade morál atu apoiu esforsu sira atu halakon máfia no krime organizadu iha ita-nia rain ida-ne'e. Distintu sira, mezmu opozisaun, ami iha devér no responsabilidade morál atu fó hanoin ba governu kona-ba ita-nia obrigasaun ba povu. Governu dasia lideradu Primeiru-Ministru Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé tuir loloos sai protetór povu nian, parese la konsege hatudu desizivu no aten-brani hodi hasoru ameasa ida-ne'e. Maibé povu Timor-Leste iha esperansa boot ba governu atu mantein seguransa, aplika lei no proteje sira husi ameasa máfia no krime organizadu. Ohin iha plenária ida-ne'e ha'u hakarak husu responsabilidade governu ba nia fallansu atu asegura aplikasaun lei ne'ebé mantein no imparsiál, oinsá máfia sira bele kontinua la'o livre no hala'o sira-nia atividade. Ida-ne'e signifika katak ita-nia lei sira hetan infiltrasaun no paralizadu. Ka ema balu halo duni trik ba sira, governu tenke hatán ida-ne'e ba povu. Asegura transparénsia iha jestaun orsamentu Estadu nian. Korrupsaun estruturadu iha governu nia laran rasik mak odamatan ba máfia atu kontinua buras. Se nune'e, entaun governu tenke hamoos an kedas molok diskute kona-ba justisa no seguransa. Proteje fronteira sira no prevene krime transnasionál ne'ebé mak tama. Krime organizadu ne'ebé la'ós problema internu de'it, maibé envolve mós rede transnasionál sira. Pasu konkretu saida mak governu foti hodi hatán ba situasaun ne'e? Ita sei sai de'it vítima ba neglijénsia ida-ne'e? Ka memang pesoál balu maka interese duni ba servisu ida-ne'e? Ami nu'udar opozisaun sei la nonook hodi haree de'it nasaun ida-ne'e kontrola husi máfia. Ami sei kontinua monitoriza, kritika no ezije atu governu foti asaun desizivu. Maluk sira, ita labele husik povu lakon konfiansa ba Estadu. Ita labele husik ita-nia oan sira futuru sai estraga tanba krime sira ne'ebé la hetan atendimentu ho sériu. Tau iha neon katak governu hili husi povu atu serví, proteje no lori esperansa. Karik governu dasia labele kumpre knaar hirak-ne'e, entaun povu iha direitu atu kestiona nia lejitimidade. Obrigada wa'in. Obrigadu ba kolega sira hotu. Tempu ikus ba bankada Fretilin atu fó informasaun ba nia deklarasaun polítika. Por favór. Muito obrigada, señór Prezidente em exercício. Deklarasaun bankada Fretilin nian halo ema balun alerjia, tanba ne'e maka intervensaun señór deputadu Patrocínio nian horisehik dehan nune'e. Tanba sá mak bankada opozisaun hakarak ko'alia hela de'it nafatin kona-ba máfia ho jogus online? Ne'e katak ema sira ko'alia ne'e mak envolve an iha máfia ne'e rasik. Ohin, señór deputadu Natalino repete fila fali. Señór deputadu Patrocínio, señór deputadu Natalino, denúnsia ne'ebé señór Agio Pereira, ministru da Prezidénsia do Konsellu de Ministru, halo ka fó sai ne'e ho lian rua, portugés i tetun. Dokumentu rua ne'e fó ba ita atu komprende didi'ak liu konteúdu molok atu halo koru iha ne'e. Se lae, públiku husu fali nune'e: Deputadu ne'e komprende mak ko'alia ka e lae? Kala atu halo lian sai liu husi mikro ne'e de'it. Maibé, la hatene atu dehan saida. Hatudu katak deputadu sira-ne'e la entende saida mak señór Agio ko'alia. Ami opozisaun la ko'alia sein faktus. Ita-boot loloos husu lai ba señór Agio, tansá mak nia halo denúnsia ida-ne'e. Keta nia mós envolve an hotu iha laran karik. Tanba nia la hetan ona benefísiu ne'ebé mak hodi nia publika sai ona iha média ne'e. Keta haluha iha rai ida ne'ebé mak nakukun komesa hadulas metin. Presizamente iha grupu ne'ebé maka kaer ukun no halo konspirasaun ho máfia sira. Iha ne'e, sei mosu naroman ida atu hatudu loloos saida mak falo.